Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala ta'ala wa anzalna ilaika dzikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Qala Habibuna sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Alhamdulillah, pada hari ini kembali kita melaksanakan pembelajaran kitab Taisir Mustalahil Hadis, yang mana kita masih membicarakan tentang muqaddimah seputar bagaimana semalam kedudukan hadis terhadap Al-Quran. Sebagaimana yang kita ketahui bahwasanya Al-Quran merupakan pegangan kita, pegangan pedoman hidup kita sebagai kaum muslimin. Kemudian Al-Hadis merupakan penafsir daripada Al-Quran. Semalam sudah kita contohkan bagaimana hadis menafsirkan Al-Quran. Kayak sembahyang semalam kan, di Al-Quran cuman ada aqimus shalah kalimatnya, disuruh kita mendirikan salat. Tapi bagaimana tata cara salat secara jelas kada dijelaskan oleh Al-Quran. Nah, lalu hadis menjelaskan tentang bagaimana cara mendirikan salat. Nah, semalam sudah kita mulai pembacaan kitab mengenai kitab yang akan kita baca ini. Jadi menurut atau gambaran daripada musannif bahwasanya kitab Sidin ini berpedoman kepada dua kitab. Pertama kitab Ulumul Hadis karangan Ibnu Salah, kemudian At-Taqrib karangan Imam Nawawi. Semalam sudah sampai kita baca kepada muqaddimah alinea ke 6, amma ba'du itu kan, amma ba'du, kemudian di tengahnya. Nah, kitab At-Taqrib itu kan terlalu ringkas semalam. Kitab Ulumul Hadis itu terlalu panjang. Nah, di antara pulang kesulitan-kesulitan yang lain daripada kitab-kitab yang disebutkan tadi, wa min hal ikhtisaru fil ba'dil akhari la siyama fi kitabin Nawawi. Kita boleh sedikit situ nah. Dan di antaranya ada yang terlalu ringkas fil ba'dil akhari pada sebagian yang lain. La siyama fi kitabin Nawawi, lebih lagi dalam kitab Imam Nawawi At-Taqrib tadi. Wa minha sahabatul ibarah, di antaranya lagi ada kesulitan pengungkapan. Ada ungkapannya mungkin terlalu panjang, ada ungkapannya terlalu pendek. Misalnya ta'rif hadis sahih umpamanya kan, ada yang terlalu berbelit-belit, ada yang terlalu pendek benar. Nah, wa minha ada mutakamuli ba'dil abhas, dan diantaranya lagi ada nang kada sempurna sebagian pembahasan hadis sahih umpamanya kada menontong. Misalnya pembicaraannya muqaddimah ta'rif terlalu panjang sehingga kada contoh lagi. Padahal kan untuk membantu kita memahami ta'rif, ya contoh biasanya ada. Itu untuk memudahkan ta'rif, memudahkan kita di dalam memaham ta'rif. Wa dzalika katarkit ta'rifi masalan.
Hal itu seperti meninggalkan ta'rif umpamanya, kada ta'rifnya. Au ighfalil misal, atau kada ingat maulah contohnya kada ingat dibuat. Au adami zikril faidati min hadzal bahsi au zaka, atau tidak disebutkan manfaat daripada pembahasan ini atau pembahasan yang lain. Manfaat mempelajari ilmu tentang bab hadis sahih napa? Manfaat mempelajari hadis dhaif napa? Au adamit tajrij ala zikri ashhuril musannafat, atau ketiadaan ta'rij ini asalnya araja yang rujuk itu kan asalnya naik. Ketiadaan mempersembahkan lah itu. Ketiadaan mempersembahkan ala zikri ashhuril musannafat, untuk menyebutkan musannaf itu karangan-karangan yang masyhur. Umpamanya kita hendak mencari hadis sahih. Hadis sahih itu di mana dapatnya, di banyaknya itu di mana hendaknya. Kitab nang mengandung hadis sahih itu di mana hendaknya. Nah, lalu kita kawa membaca atau mempelajari kenapa hadis itu disebut hadis sahih. Hadis dhaif, ya. Kenapa hadisnya disebut hadis dhaif? Nah, hadis-hadis dhaif pulang di mana-mana hendaknya pulang banyak. Wa ma asbaha dzalik, dan yang seumpamanya, ya berbagai kekurangan-kekurangan lah. Nah, lalu Sidin pelajari berbagai kekurangan-kekurangan di kitab lain. Nah, Sidin ada akan di kitab Sidin ini. Wa wajadtu ghairahuma min kutubil akadamin fi hadzal fanni kadzalik, dan aku temukan juga selain daripada keduanya, daripada kitab-kitab yang terdahulu, keduanya kitab takrib lawan ilmu hadis tadi Ibnu Salah lawan Imam Nawawi tadi. Min kutubil akadamin, daripada kitab-kitab ulama-ulama terdahulu, fi hadzal fanni kadzalik, pada materi ilmu hadis ini kadzalik, demikian itu juga. Jadi ada kitab-kitab yang lain ya Sidin baca, ada kekurangannya. Nah, Sidin ciri kekurangannya di mana. Nah, kemudian di kitab Sidin ini Sidin sempurnakan. Bal inna ba'da tilkal kutubi ghairu syamilin li jami' ulumil hadis. Bahkan pada sebagian kitab-kitab kitab-kitab itu, tilka itu al-kutub itu kitab-kitab jamak daripada kitab al-kutub. Inna ba'da tilkal kutubi ghairu syamilin, tidak lengkap, li jami' ulumil hadis, mencakup seluruh ilmu hadis. Wa ba'daha ghairu muhazzabin wala murattabin. Sebagiannya lagi ada nang kada muhazzab, kada tersusun, wala murattab, sama kada tersusun, kada teratur dan kada tersusun. Wa azruhum fi dzalika huwa imma wuduhil umuri allati tarakuha bin nisbati lahum. Dan alasan mereka, wa uzruhum, alasan fi dzalika, terhadap kekurangan-kekurangan tadi, huwa, yaitu imma wuduhu al-umuri allati tarakuha bin nisbati lahum. Ada kalanya sudah jelas wuduhul umur itu jelas perkaranya, allati tarakuha yang mereka tinggalkan bin nisbati lahum, menurut mereka. Kan tadi ada kitab-kitab nang kada dijelaskan ta'rif, kada dijelaskan contoh, ya kah? Alasan ulama nang mengarang kenapa? Karena menurut Sidin sudah tahu dan sudah berataan. Nah, menurut Sidin sudah tahuan deh, jadi kada perlu lagi di andaki ta'rif, di andaki misal. Menurut Sidin, padahal untuk zaman kita wah ini sangat perlu ta'rif, sangat perlu contoh. Awil hajatu
awil hajatu li tatwili ba'dil abhasi bin nisbati li zamanihim, atau perlu litatwili untuk memperpanjang atau menerangkan ba'dil abhasi sebagian pembahasan bin nisbati li zamanihim, menurut zaman mereka. Zaman bahari kada perlu contoh, kada perlu ta'rif. Padahal wayah ini perlu ta'rif, perlu contoh. Au ghairu dzalik, atau yang lainnya, mimma na'rifuhu aw la na'rifuhu, daripada apa yang kita kenal atau yang tidak kita kenal. Fara'aitu an adha'a baina aydiyat talabati fi kulliyati syari'ati kitaban sahlan fi mustalahil hadisi wa ulumi. Fara'aitu, lalu aku melihat, aku merasa, an adha'a baina aydiyat talabati, bahwa aku meletakkan baina aydiyat talabati, di antara tangan mahasiswa. Jadi perlu ku persembahkan Jasidin kepada mahasiswa fi kulliyati syariah, pada universitas syariah tadi, pada fakultas syariah tadilah, kitaban sahlan, kitab yang mudah, fi mustahil hadis wa ulumi, kitab yang ringan, ringkas tentang mustalahul hadis dan ulumi, dan ilmu-ilmu hadis. Melihat dari kekurangan-kekurangan kitab-kitab nang sidin baca, lalu sidin pelajari kekurangannya di mana, akhirnya kekurangan tadi diatasi sidin di kitab sidin ini. Yuyassiru alaihim fahma qawaidil fanni, memudahkan atas mereka fahma, memahami qawaidil fanni, kaidah-kaidah al-fan, materi yang dipelajari, wa mustalahatihi, dan mustalahnya, istilah-istilahnya. Wa dzalika bi taqsimi kulli basin ila faqaratin muraqqamatin mutasalsilatin. Nah, hal itu bitaksim, dengan membagi, kulli bahsin, setiap pembahasan, ila faqratin, kepada alinea-alinea, muraqqamatin mutasalsilatin, yang bernomor dan berurutan. Misalnya sidin buati ta'rif itu andaknya nomor berapa, andaki sidin pulang misal nomor berapa. Nah, andaki sidin pulang macam-macam. Nah, ada di nomor sidin. Mubtadi'an bi ta'rifih, dimulai dengan ta'rif. Jadi nomor 1 ta'rif. Summa bi misalih, nomor 2-nya misal. Summa bi aqsamihi masalan, kemudian macam-macamnya. Muhtataman bi faqrati ashhurul musannafati fihi. Kemudian ditutup dengan alinea terakhir, ashhurul musannafati fihi, kitab yang paling masyhur tentang pembahasan yang dibahas. Hadis sahih, napa kitabnya nang masyhur. Hadis hasan, napa kitabnya nang masyhur. Yang mencarikan hadis sahih, hadis dhaif, napa kitabnya. Kullu dzalika bi ibadatin sahlatin. Semuanya itu dengan ungkapan yang ringan. Ya, bahasanya kada terlalu intelek jadi kita kan. Bahasanya bahasa ya kada terlalu mengampong, ada juga terlalu intelek, ada juga terlalu intelek itu kan kayak bahasa majalah bahasa Arab tuh, nanti pengalih benar tuh. Kita wangalah nih. Kita mahir membaca kitab kuning ini, membaca majalah bahasa Arab tuh liham. Banyak bahasa inteleknya aja kita. Sama kita juga bahasa Indonesia kan.
wa uslubin ilmiyin wadihin laisa fihi ta'qidun wala ghumudun. Dan wa uslubin ilmiyin, dan gaya bahasa ilmiah wadihin yang jelas, laisa fi ta'qid, tidak ada padanya ta'qid. Ta'qid itu asalnya akada, itu mengikat, ngalih disambat jadi kita. Jaka ibaratkan kita nawah ini kan apa macam-macamnya oposisi apa lagi nah kayak itu. Wala gumudin, ya kurang lebih artinya tuh. Nang ngalih disambat. Wala mu'arrij ala kasirim minal khilafat, dan aku tidak maungkai, kada menyambat jasirin, kada menulis ala kasirim minal khilafat, kebanyakan daripada khilafiyah. Kada dianusidin khilafiyah di sini. Khilafiyah ini memang perlu juga bila sudah dasarnya mantap, sama kayak fikih juga kan. Khilafiyah nang kayak kita hanya belajar fikih, kayaknya dulu khilafiyah tuh nang anunya dulu, nang wajib-wajibnya. Rukun sembahyang umpamanya 13. Itu juga kan dulu. Memang ada yang memedahkan 14, ada yang memedahkan 17. Nah, kayak kadusah kan dulu kasih toh. Anu aja dulu 4 nang 13 aja dulu. Nang paling sedikit. Nah. Wal aqwali, dan pendapat-pendapat. Wa bastil masail, dan mengurai masalah kada dibuati sidin. Khilafiyah pendapat dan penguraian masalah kada dibuati sidin. Fokus kepada hadisnya, tarifnya apa, misalnya apa, macamnya berapa, terus sampai ke kitab nang paling masyhur. Mura'atan lil hasasiz zamaniyatil qalilatil mukhassasati, karena menjaga bahagian zaman yang sedikit dan terbatas. Kada cukup waktu ya siden. Memikirkan khilafiyah, akhirnya nang penting kada tangkapi lagi. Lebih baik nang ini jaka ibaratkan kitab inilah tamat kita membaca, nah hanya kita masuk kepada khilafiyah. Nah bila sudah ada dasar-dasarnya itu kan nyamannya lagi untuk mempelajari khilafiyah. Bila terdahulu belajar khilafiyah, akhirnya pas kada baca lagi nang bagian belakang kitab, akhirnya kurang lagi kan, kada lengkap jadinya pelajaran kita. Lihadzal ilmi fi kulliyati syariati wa kulliyati dirasati islamiyati, pada fakultas syariah dan fakultas pembelajaran pendidikan Islam lainnya. Jadi di khilafiyah kayaknya dulu jasadin. Wa sammaituhu taisiru mustalahil hadis, dan aku namakan taisiru mustalahil hadis. Taisir mustalahil hadis ngaran kitabnya nih. Walastu ara an hadzal kitaba yughni an kutubil ulama'il aqdamin fi hadzal fanni. Dan aku tidak melihat bahwasanya kitab ini yughni artinya kada berhajat. Artinya apa? Jadi kita lapas sama sekali daripada teori-teori an kutubil ulama'il aqdamin, daripada kitab-kitab ulama-ulama yang terdahulu fi hadzal fanni, pada pembahasan ilmu hadis ini. Jadi tetap Aisidin mengambil teori daripada karangan ulama-ulama bahari. Kada sabarataan pendapat sidin kada. Sabarataan hasil pikiran sidin kada. Mengambil lawan orang juga. Wa innama qasadtu an yakuna miftahan laha, dan hanya saja tujuanku ayyakuna miftahan laha, supaya menjadi kunci bagi kitab-kitab nang
lebih tebal. Wa muzakkiran bima fiha, dan menyebutkan isi yang di dalamnya. Wa muyassiran lil wusuli ila fahmi ma'aniha, dan memudahkan untuk sampai kepada memahami pengertiannya. Wa tazullu kutubul a'immati wal ulama ul aqdamin wa tazullu kutubul a'immati wal ulama wal aqdamin marja'an lil ulama'i wal mutakhassisina fi hadzal fanni. Dan jadilah kitab-kitab imam wal ulama ul aqdamin, dan ulama-ulama yang terdahulu, marja'an wa tazillu kutubul a'immati wal ulama wal aqdamin marja'an lil ulama'i wal mutakhassisina fi hadzal fanni. Dan jadilah kitab-kitab imam hadis lah, wal ulama ul aqdamin, dan ulama-ulama yang terdahulu, marja'an menjadi marja' ini apa? Tempat kembali asalnya tuh. Coba biasa ini tuh literatur lah, atau menjadi referensi lil ulama'i, bagi para ulama, wal mutakhassisina fi hadzal fanni, dan orang-orang yang fokus fi hadzal fanni, pada pembahasan ilmu hadis ini. Wa ma'inan fayyadan yanhiluna minhu, dan membantulah, wa mu'inan fayyadan, bantuan yang berlimpah, yanhiluna minhu. Wala yafutuni an uzakkira annahu sadru fil awanatil akhirah. Wala yafutuni an udzakira annahu sadru fil awanatil akhirati kutubun li ba'dil bahisina fiha al fawaidal ghazirata lal siyama ar-raddu ala shibhil mutasyarriqina wal munharifin. Dan tidak lupa an uzakira, bahwasanya aku menyebutkan, annahu, bahwasanya, annahu sadara muncul fil awanatil akhirah, pada masa-masa akhir, kutubun li ba'dil bahisin, kitab-kitab sebagian yang dikarang oleh sebagian peneliti, fiha, di dalamnya itu, al fawaidul ghaziratu, ada faedah yang luas, faedah yang banyak kita. La siyama ar-raddu ala syibhil mutasyariqin, lebih-lebih bagi kitab nang menolak atas syibhi ini, ya propaganda aja kita, al mutasyariqin, para kaum orientalis. Orientalis ini adalah orang nang biasanya dari kalangan orang kafir, kemudian mempelajari ilmu-ilmu Islam, mutasyariqin karenanya. Tujuannya bukan hendak belajar, tapi hendak menghancur Islam dengan teori-teori yang menyesatkan, mutasyariqin. Orientalis, sekuler, liberal, plural, ya bubuhan ajaran sesat
Syiah, Mu'tazilah dan lain-lain. Mun al-wal munharifin, dan orang-orang yang merubah-rubah. Biasanya gawian buhan liberal nih kan. Buhan ajaran sesat, merubah-rubah hukum Islam, sembahyang jadi kada wajib lagi. Itu buhan liberal, buhan ajaran sesat biasanya. Nah, di dalam ilmu hadis musuh kita ya bubuhannya tuh. Mutasyrikin, orientalis, sekuler, liberal, Syiah. Makanya di dalam belajar ilmu agama jangan dibiasakan belajar melalui Google, belajar melalui YouTube. Ya kada berguru tuh kada, jangan sampai mengaji agama kada berguru, jangan. Berguru lah, orang yang sudah alim pun dituntut juga berguru, karena ya dalam perjalanan hidup kita nih kan bisa aja nang sudah alim tuh taubah kena taubah nang asalnya bagus jalannya, akhirnya ya melenceng lah itu. Tujuannya berguru itu supaya ada nang menegur lah kita. Bila pina melenceng, ada nang mengingati, ada nang menegur. Itu. Dan guru bila kadada bisi guru mursyid paling kada diganti dengan salawat minimal 300 sehari. Itu menempati guru mursyid. Artinya ada teguran lah, teguran dari ya entah dari mimpi, entah dari orang-orang di sekitar kita, ada teguran gitu. Nah akhirnya bila ditegur kan biasa pulang kita di jalurnya. Apalagi akhir zaman, begini aja lagi kan. Ya kita bicara dikit lagi. Farat lakinna ba'daha mutawwalun. Lakinna ba'daha mutawwalun. Tetapi sebagiannya mutawwalun, panjang pembahasannya. Wa ba'daha mukhtasarun jiddan, dan sebagiannya ada nang ringkas sekali, ringkas benar. Wa ba'daha ghaira mustaw'ibin, kada lengkap. Faratu ayyakuna kita bihada wasatan baina tatwil wal ikhtisar wa mustaw'iban li jamil abhas. Dan aku menghendaki bahwasanya kitabku ini wasatan, pertengahan, bainat tatwil, di antara terlalu panjang, wal ikhtisar, dan terlalu ringkas, wa mustawiban li jamil afas, dan lengkap mencakup bagi seluruh pembahasan. Kemudian wal jadidu fi kitab hadza huwa wallahu a'lam bisawab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahil alamin ala kulli man wa bi sallallahu sirrin nabi wa alin nabi sirri surah Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha husnul khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha husnul khatimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha husnul khatimah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah.